19 kantar günü 2016 yılı saat 6 çarımda jizil jademden bizge kabar adam denesi sudun betinde kalkıp jür degen. Biz sol jige 10 minutta jetip gelip denesin şağırıp alıqa barsaq adam denesi batıp ketken öze. Kişene günü kaupta aymakta suğa tüsken, tüsüge bolmaytın jerge tüsken sonduktan sekirip basın tasqa soğup suğa batıp ketti. Так, 20-сы күні желдің таңертең 9-дан бастап іздеу жұмыстары жүргізілді. Бадалаздарымыз суға түсе алған жоқ. Себептен теңіздің толқыны 2 балдан көп болды. Кешкі сағат 9-ға дейін патрульдік жұмыстар іздестіру жұмыстары жүргізілді. Нәтиже болмағандықтан сағат 9-да тоқтатылды. Бүгінгі күн теңіз басылып 8-жарымнан бастап сүңгуірлеріміз іздеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.